Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di 1.0 Channel. Hari ini kita ada di rumah salah satu masyarakat di Kelayan. Nama pian? Ojiah. Paujiah. Nah, kita lagi di rumahnya Acil, ya, atau Ibu Paujiah. Jadi hari ini kita akan ngobrol tentang makam Siti Antung Aminah. Siti Antung Aminah. Nah, memang di daerah Kelayan ini banyak makam-makam yang dikeramatkan, salah satunya Siti Antung Aminah. Nah, ini kan kalau di Google sebenarnya kami ada semalam mencari tentang Siti Antung Aminah itu, referensinya sedikit banget. Iya. Nah, bisa pian ceritakan lah, Siti Antung Aminah itu dapat makamnya itu dari siapa? Dapat makam tuh asal kayak ini. Mama ini beulah rumah asal sini. Di sini? Ini beulah rumah. Nggih. Asal rumah di Kalayan, di muka sana, lalu berpindah sini. Oh. Jadi jar mama nih menabas, ubah kubur siapa ini ganalnya. Jadi jar wahini, ini luhai kubur urang bahari. Nggih. Unda aja lagi halus sudah ada kubur nih. Sidin nih jar wakai jadi bidan tukang urut urang baranak. Jar kai. Jar kai, jar kaiku tadi. Oh, nggih. Nah, oh jar mama, amunnya bahai nini bujur-bujur artinya urang pina nang arti nang mangalamat ulun kena ulun andaki kain kuning ulahakan sorobongnya. Oh, kalau misalnya itu kubur keramat, sidin hendak mengolahkan serobong. Serobong mama tadi. Heeh. Mamaku tadi asal kawa membangun rumah jar mamaku tadi. Oh. Lalu kawa membangun rumah ditukarkan kain kuning semeter, Nggih. Diulahkan tajak kajang. Kajang. Dulu, kajang biasa. Lalu anu umpatan urang maandaki ini, lalu ada nang membaikiakan macam-macam. Oh, manu kah umpat? Umpat nang ngasih kain. Kena lah jar urang bila aku anu nah manadar tulus anu aku baikiakan pulang keramat nih. Lalu nang nyabar-nyabar banyak-banyak urang datangan nih. Siti Antung Aminah nih. Berarti memang awalnya kalau apa kai lawan nini itu kada tahu sama sekali. Kada tahu, kada tahu apa karamat. Asal. Keramat. Cuma tihangnya anu nih, misannya juga ganal. Tapi kenapa sidin tahu bahwa itu adalah keluarga? Itu awak kai ini tahu. Ini Tahunya dari? Ini jar luhai, ini luhai urang tutus pelampaian bahari jar kuitanku jar kai ini pulang. Oh, anu, juriat. Juriatnya, ujar kuitanku jar kai ini pulang. Nggih. Misalnya mamaku, juriatnya dibuang pelampaian bapatak di sini. Oh. Nah, jadi nisan tuh ngaran sidin ada Siti Antung Aminah. Lalu Oh, sudah ada. Iya, ada di nisannya nanti ada ngaran sidin dari tahu tuh. Oh, jadi di sini kalau mah di sana aja. Asalnya di pinggir banyu. Lalu ini basasar ke sini keramatnya ada orang bingung. Ah, jar urang maka asa di pinggir banyu. Berarti kalau kita arah keluar itu sebelah kanan harusnya kuburannya. Iya, tapinya Bergeser. Geser. Nah. Sehari sesama. Ya, kalau urang nang model urang nang baik-baik tuh rancak melihat sidin ini keluar malam Jumat. Bentuknya kayak apa kalau menurut kabar-kabar? Nang urang keluar. Tinggi, panjang basar urangnya. Ya. Panjang rambutnya. Oh, rambutnya panjang. Bajunya pang? Baju tuh pol baju biasa mereka kayak kita biasa nih yang melihat urang tuh handak ke batang. Baudu urang melihat sidin nih. Pantas di seberangnya itu langgar rencananya lah. Langgar. Oh. Nah. Belum ada langgar dulu. Heeh. Ada banyu, pas itu banyu lalu Banyu, naik ke mundur. Ke kuburan banyu. Inggih. Nah. Jadi kalau melihat dari juriatnya nih, Ya. Kenapa pian sampai mau kan? Oke, sebelum sampai ke juriat, apakah bubuhan pian ini pernah dimimpi'i lawan sidin? Kai kah atau pian kah? Kalau aku kada bisa dimimpi sidin. Nang marinaku bisa dimimpi sidin. Melihat di longkang sidin waktu membuka lawang sidin jam 1 malam. Melihat datu ini keluar pada keramat tuh. Nah, kalau ka batang, dia malah ka batang. Nggih. Nang maninggali termasuk apa jar urang, barang nang tahu jua. Nggih. Tapi kan sidin tahu bahwa sidin adalah dukun beranak kalau bahasa kita sekarang. Itu dari mana? Bidan beranak. Bidan beranak tuh kuitan kai, misalnya kai. Bukan dari mimpi. Kada. Kada, oh, dari kisah aja. Kisah aja. Oh, Kisah. Oke. Kuitan kai, kuitan kai ini bekisah dua kai. Nggih. Ini nangai ku anu sidin ini bahari bila urang beranak kada berduit ditinggal sidin duit. Dibari sidin duit. Oh, malah dikasih duit. Ya, kada berduitan, belum beranak asal urang sakit, sidin malah membari duit. Bulik. Nah, aku tinggali duit ya. Itu kuitan kai mengisahkan. Berarti itu datuku lah. Nggih. Nah. Maaf, umur pian berapa ini? 65. 65. Masih sehat lah. Alhamdulillah sehat, bubuyut. Aku berjualan ai. Masih berjualan lah pian? Jualan ai mencari duit. Bakal ada lagi makan nih. Jualan apa pian? Jual mie baudak, udak bapastel. Tahu isi. Oh. Tapi ini 10 hari dah parai, awak kada nyaman. Oh, uyuh. Cocok sih, 65 tahun. Usia jua, Pak. Usia. Kamu jadi suntik kono, kamu udah. Oh, ngalih. Anu, berarti sebelum pian yang meurusi makam siapa? Mamarina pian itu lah? Ya. Itu mati tuh. Oh, yang meninggal itu. Ya, Mang Muni. Informasinya 100 tahun ya? Eh, 100 tahun. 100 hari. 100 hari dah meninggalnya. Meninggal inilah. 3 bulan, parak 4 bulan lah. 3 bulan. Itu pang menggaduh. Yang menggaduh. Nang sidin bilanya sanja tuh sidin dalam situ bebacaan sidinnya, tapi malam Jumahat, saban malam Jumahat musibah. Urang datang. Urang mana-mana tahu. Tahlilan. Tahlilan saban malam Jumahat tuh. Setiap malam Jumat. Urang mana-mana kada tahu. Pian kayak ini nih, Bang. Hibak. Hibak tuh kan, saban mana mau mana-mana kan dan bulik ke gereja sana ke sana. Urang mana-mana kan tahu tuh, hibak. Berarti orang luar kota kayaknya banyak. Tahu, iya, urang tahuan nih, orang mati tahuan, orang banyak yang tahu. Hanya aja pang orang tahuan. Tahuan nang dalam saanu nih, nang bahagian nang jauh-jauh nih datangan, paritan nang 6 bulanan aja, nang jauh. Tadi sebelum anu, pian berkisah bahwa awalnya kuburan tuh kada kayak wahini lah. Dah. Itu kubur biasa aja. Kuburan biasa. Biasa. Yang pakai serobong, terus ada pagar. Iya, itu aja. Siapa yang anu? Itu si meulahkan tuh si Duan tuh nya nadar apakah? Lalu diulahkannya. Oh, karena nazarnya tembus ya? Ya, nah, diulahkan urang. Nggih. Kada ada kalau pang duit bapintaan, kada urang baniat. Bilanya aku anu jar. Tulus. Tulus. Membaiki. Membaiki. Menambah. Menambah. Mencat, ya? Mencat tuh. Oh, nggih. Dicatakan urang, urang jauh-jauh aja pang, sama tuh urang Kuin. Nang melantaiakan tuh. Nggih. Mecorakan di dalam tuh urang Kuin. Jadi tahunnya mah teman nang. Cuma tan di Kuin dah. Kenapa jadi tahu sini? Ulun ja tahun lalu sini ja melihat ini julun menun anu kena ulun corakan kayaknya alhamdulillah cila aja. Nggih. Nah, itu pang. Yang sepengetahuan pian, ada kada karomah yang biasa, yang pernah pian dengar? Misalnya kayak kuburannya bercahaya kah? Atau apa kayak itu? Oh, aku melihat. Heeh, pian dari seorang. Aku kada handak jua lah mun apa pandir ni bedudusta. Nggih. Mun aku kada pernah pang. Kada pernah. Kada pernah. Aku ni jarang keluar malam, tah malam kada wani. Nang kalau marina aku tuh rancak melihat kayak itu. Oh. Mun aku kada pernah. Jam 2 sih, jam 3. Nah, sidin tuh melihat beikung lagi. Bersebelahan rumah. Sebelahan. Oh, berarti karomah sidin itu kayak sewujud kayak itu yang keluar dari makam sidin tuh. Wujud manusia. Bewudu jar pian tadi nih. Ke batang jam ina aku tuh. Oh, yang ke sungai situ. Sungai menuju ke batang. Ujar main, ujar main aku tuh awak tinggi panjang besar orangnya. Apa kayak bukan orang Banjar lah kalau awaknya tinggi besar. Tinggi, tinggi aja sidin tuh tinggi. Orang Banjar asli Orang lah. Banjar. Orang Banjar. Iya. Tinggi aja sidin awak. Mun aku kada pernah melihat, aku ni kada bisa turun malam ke maghrib tuh, kada lagi turun. Mun sidin tuh mahir, jam 2 jam 3 tuh sidin bewudu jua ke batang. Berarti wahini pian sekarang apa yang menjaganya, menjaganya tuh aku bila nang urang pina kambang-kambang pina sambat membuangkan nang menjaga nang musti nang anu tuh sepupuku si Iwan. Oke. Itunya mustinya malam, likit mencucuk makan lampu. Nggih. Nah, aku kada manu Iwan tuh pang. Aku nih siang-siang aja pina ibak kantongan apa tuh? Mau membuang kambang kah? Nah, itu buangkan tuh aja nang Iwan tuh mencucuk lampu malamnya. Nyala gagahnya. Anu tuh pang. Inggih. Berarti memang karomah sidin kada ada yang lain lah selain yang berbentuk wujud tadi itu lah. Kada ada. Itu pang model kayak manusia biasa pang ya. Manusia biasa lah. Putih kuning di sini awak. Orangnya tinggi aja. Mbah melihatin ke batang tuh dia naik pulang, masuk pulang dalam situ. Kira-kira nih menurut pian itu makam itu sudah berapa tahun sudah? Berapa puluh tahun? Amun kai itu menyemadahakan lah kai lagi bujangan sudah ada. Lah, kai waktu bujangan. Sudah ada. Belum kawin kai itu? Belum. Belum. Sudah ada. Ada satu makam tuh. Cumanya diketahui urang tuh hanyar yang 10, 15 tahun, 20 tahunan aja. Itu pang. Tadi pian ada berkisah mengenai juriat Pelampaian. Datu Pelampaian. Itu kuitan kai itu madahakan dulu kai. Itu juri apa, nomor apa, nomor keberapa misal? Tahu lah. Kada tahu jua ya, pokoknya ini jar kuitan kai itu nyambat jua kai ini nang ini nang mati ini juriat Pelampaian ada. Nah, kuitan kai tadi memadahkan jua kai ini ada juriat Pelampaian ya. Nang kubur nang Antung, Siti Antung Aminah, nang berapa-berapa kada tahu. Namanya ada juriatnya tuh nah. Ibarat kita nih kalau sapupu beberapa kali kah. Tapi juriatnya tuh ada, kuitan kai tuh misalnya kai itu jar mati pang jar tuhannya nih jar ganal banar misalnya nih jar. Lain yang juga tuang anu nih jar, juga tulang Pelampaian jar kuitan kai tadi. Kalau pian pang ada lah juriat lawan sidin? Orang keramat nih. Ya, nggih. Nah, aku kada handak jua dusta, kada ada jua, kada ada. Dasar kada ada lah ya. Ada. Dasar penduduk asli sini. Aku penduduk sini asli. Buatan banyu-banyunya. Sidin tuh mukanya urang meninggal kali, tak kurang di Kalayan sini. Nah, mungkin bahari. Soalnya kalau melihat dari awaknya itu, awak orang Banjar kan kada pati tinggi leh. Tinggi itu tinggi, tinggi ya awaknya. Nah, tinggi. Kalau yang itu tinggi sidin. Tinggi banar nang anu kan anakku tuh tinggi banar orang Banjar. Bebinian jar melihat nang handak teh. Nah, anu lang anu nih lawang nih binian. Santuk nih. Tinggi awak anakku. Ini ganda-ganda buahnya nih. Nggih. Kalau berarti adalah kai pian yang bekesah kalau sidin itu ada darah-darah, darah biru dari kerajaan Banjar misalnya. Kada ada pang. Kada ada jua bekesah leh. Kada ada. Kada ada. Oh. Kada handak jua aku mengangang. Kada ada nang dipapandai itu kada bisa kok. Kada ada. Memang kada ada dipadahi sama sekali. Kada ada, kai kada mengisahkan itu. Kai mengisahkan nang kaya itu pang ujar kuitan ada jar kai itu, kuitan nyambat bunda nih jodoh mama luhai. Tahu jua tutus nang ka anu nih datu nih ini, kalau duit Pelampaian, oh Jawa kai nih sanu mama. Sampai situ aja. Nah, situ aja. Kada ada bekesah lain lah. Itu aja juriatnya aja datu aja kai tadi. Itu aja. Asal muasal sidin dari mana, misalnya dari Amuntai kah, Barabai kah, kada ada lah. Tahu. Hanya juriat Pelampaian mungkin, mungkin sidin nih asal Pelampaian jua rumah kalau mungkin mau juriat Pelampaian. Berarti kada jauh-jauh orang-orang. Iya, kada jauh. Kada mungkin mau misalnya Pahuluan mata ke Banjar sini, mungkin pulang. Jauh lah. Nah, kejauhan. Kejauhan. Atau Barabai kada mungkin, atau Kandangan kada mungkin. Pasti daerah Banjar nih jua. Anu, tahun berapa yang diketahui bahwa kubur sidin itu anu, keramat? Keramat itu ada. Aku nang tahun nang lalu tuh umurku 10 tahun. 10 tahun. Ini umurku 65. Aduh, berapa? Berarti 55 tahun. 55 tahun yang lalu lah. Nah, itu sudah ada. Sudah ada. Nang tahun nang pada bakaramat nih, umurku lagi halus. 10 tahun mama tuh pang kejadian anak buah mana betabas bas. Bah jaga nangis itu bah jaga ada aja mesan gana aja. Jadi jauh kai ini nih lawas sudah luhai. Kubur nih kubur orang jauh kuitan dah juriat Palampaian. Iya, iya. Ih, jar mama tuh iyalah baja aja bah aja mun kawa tebangun rumah runtuhan kain kuning sama itu untuk uluhan ke serobong nang tatajak biasa tuh nah. Tatajak. Alhamdulillah lalu terbangun rumah nih. Iya mama menajak dua buting ke ini dalam. Ini, ya, rumah ini yang ini rumah ini pang. Lalu ditajakakan. Ini kan sebagian nih ya rumah ini dibagi. Oke. Mata muka ada kalau. Iya. Muka di dapur aja kan. Mumpung kada dibagi-bagi. Jadi tukang mama kajang sabidang bahari kajang nang bahari ada kada kajang. Nggih. Diulah kali paku digantungi anu tuh kain kuning lalu rame ah bakaramat aja. Kada tahu aja cuma mama tapi aku berniat rumahku kawa terbangun. Dah, alhamdulillah. Nah, itu haulnya apabila rencananya? Bulan Rajab. Bulan Rajab. Tanggal? Nah, tanggalnya tuh si Iwan nang tahu. Iwan. Bulan Rajab deh, bulan Rajab ini kan. Nggih. Rancak bilanya bantu pintaan pang diberi urang. Nggih. Nasi bungkus soalnya jangan tukarakan. Nggih. Nasi bungkus. Nasi bungkus. Nasi bungkus aja pang. Nggih. Kada ada nang menggawi, amun ada menggawi bapiring. Rancak kada banyak jua pang basaruan nang cukup duitnya tuh aja. Orang-orang sini aja lah yang datang. Orang sini pang. Orang sini aja datang. Jakanya mode nang mode. Jakanya urang mode mana banu kalau banyak kan, tapi kada bawa kiau nang jauh aja. Saya RT-an sampai RT 2, RT 3. Iya. Itu aja. Selain ya kalau menjadi bidan beranak memang itu pahalanya ganal banar loh. Ya, itu ganal banar. Sehingga waktu kita apa namanya meminta sesuatu, bertawasul bahasa kita itu alhamdulillah ada aja yang dikabulkan. Ya. Dibantu lawan sidin. Ya. Amalan sidin yang pian tahu selagi hidup? Kada tahu aku mun amalan sidin. Kada tahu lah. Kada tahu. Ya, aku ini termasuk anum. Termasuk anum aku nih kalau lebah lagi dahulu. Kada dikisahkan lah. Kada dikisahkan kai pang lah, cumanya sidin ni kaya itu pang, bila urang kada baduit, baranak bari sidin duit, itu aja nang aku tahu. Sidin kawin lah sudah. Ada bisi anak lah. Nah, kada tahu kisahnya lah kaya itu, kada kisah kaya itu pang. Kada tahu, kada takisah kaya itu, cumanya kai ni mamadahakan bila urang baranak jar kuitan unda Luh ai jar mama kada baduit sakit nih. Inya nang sidin ni lagi meninggali duit urang baranak. Nah, itu pang baiknya jar si jauh kai ni tadi. Bidan sidin ni. Ngaran tu mun antung-antungan ni kira-kira urang anu jua. Kada urang sembarangan. Iya. Punya posisi anu jua, tinggi jua sidin di juriatnya. Siti Antung Aminah. Siti Antung Aminah. Kalau ada berkaitan lah lawan buaya misalnya. Nah, kada tahu. Kada ada jua lah ya. Ada pang lah. Kalau orang Banjar kan biasa dikenal dengan itu. Nah, kalau awak kai itu, itu sebujuran sidin bainguan buaya kaiku. Sama kaiku. Inggih. Kalau bidang ini kada ada kaiku. Kalau misalnya harapan pian nih sebagai seorang yang menjaga makam, membersihkan makam, harapan pian apa gerang? Lawan pemerintah kah? Lawan masyarakat? Ada minta baikiakan itu banar ai supaya baik. Oh, dibaiki lagi. Baiki lagi. Supaya dibaikinya diganali kah? Diganali kah? Pengunjung nyaman. Supaya pengunjung nyaman. Itu masih anu tuh kipit tuh. Kipit banar anunya tuh. Nyaman tuh apa mengunjungi tuh nah. Nggih. Bang ai diulahkan urang apa kapal di anunya tuh nama di kubur sidin tuh di keramik nang made batinggi kaya nang Jalahi lah nyaman. Kaya nang di Gosa Kompo tuh kulilingan kalau bagus gitu nah. Supaya lebih bungas kayaknya. Nah, itu. Nah, itu aja eh. Nggih. Ah, itu nah. Ego Judi. Oh, iya. Berarti mantap lah. Inggih, inggih. Baik, kaya itu. Kan urang nang mengunjungi nyaman dudukan kalau itu sempit. Sempit. Apa di pinggir jalan, Bang? Eh, paling lima, tapi emang ke belakang kawa emang gana nih. Ada, ada di Ke belakang. Tanah kalau kayak ini. Oh, ya tapi ada Ada tanah puang. Tapi ada makam kalau. Kada ada lagi di belakang tuh. Ada pang 2 meteran. Oh, 2 meteran. Iya, ada. Ada 2 meter. Ada yang membaiki bukan anu. Tanah bagian mama nih jua. Nggih. Pakaian-pakaian di tanah. Sebujur sebanyak sini tanah bagi pakaian. Nggih. Karena kan ada dijual. Jual, dijual. Pemiliknya. Dulu Jual, jual di sanak mama jua, mama TKI jualinya. Tanah bahagian. Mama nih kan bini-bini anak lalu seala kadarinya aja dibari urang. Nggih. Tapi syukur jua pang dibari. Dibari pang. Mana nyawa banar lagi. Iya, semoga tadi harapan sidin kawa dikabulkan lah. Iya. Ada pemerintah yang peduli, Iya. Terus memang ada mungkin ada bidang-bidang khusus dari pemerintah kita di Banjarmasin untuk mengelola pemakaman-pemakaman yang dianggap apa namanya memiliki Kaya urang jua tuh keramatnya. Nggih, memiliki karomah. Ya, semoga itu bisa terwujud dan semoga nanti kalau ada yang apa namanya berziarah terus terkabul bisa juga menambah-nambah. Ya. Oh ya, karena kalau misalnya ada yang mau membantu tapi harus melewati pian dulu kan, konfirmasi lah. Ya. Nggih, supaya pian tahu lah sebagai yang mengelola makam. Iya. Nggih. Oh ya, alamat kita sekarang di mana nih? Sini kah? RT 1, Kelurahan Tanjung Pagar. Kelurahan Tanjung Pagar. Iya. Banjarmasin. Banjarmasin ini. Banjarmasin Tengah. Kalayan apa nih? Kayak Kalayan B. Kalayan B lah. Ya. Kalayan B nih, Kalayan B tuh, Bang. Kalayan B lah. Jamatkan 5 Oktober. Oke. Oke, terima kasih banyak, Umi. Ya. Pian hakun ngobrol lawan ulun. Eh, apa? Waktu istirahat pian tadi di Ya, apa? Aku apa kayak itu, Pak? Tahu nggak ambil bahan ya? Itu, Pak, tadi gawian uli-uliran. Oke. Ini rumahnya di situ. Aku sih songan ya. Nggih, amin. Semoga pian selalu sehat. Iya, sehat. Mudahan sehat. Kada kena corona lah. Ada. Jangan. Aku handak divaksin, ada hakun. Ya, iya. Kenapa jangan ada ya, aku kada bavaksinan. Inggih, terima kasih banyak. Yuk. Nggih. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.